Remedio casero con miel, limón y jengibre para aliviar la tos seca. Alivia la tos seca con miel, limón y jengibre, conocidos por sus propiedades calmantes. Mezcla miel, jugo de limón y jengibre rallado para un jarabe natural y efectivo. Toma una cucharada cada 2-3 horas para calmar la irritación de la garganta. Mantente hidratado y usa un humidificador para mejorar el ambiente y aliviar la tos. Suscríbete para más consejos de salud y bienestar en aliviateconmigo.com.